Apuni bosti chari kena ja nohoi kena bosti para khedai dise. Tinjon kheda la ase. 86 para 95 tak drugs khabole shuru. Drugs. Ami drugs shuru hoise. Ami shadi kuri kena maiki logot Bishnupur te ami 3 sal baad to 500 hi maiki dise de. Blanket ekta, bedsheet ekta, pillow ekta, dekchi duita tinta enika loi kena ase de. Aro yate ahi kena ami yate thaka bi 5 sal tak humabole bisna tak bi thaka nai. Church khuli kena, darwaza khuli kena bhitor tak sabole bi nopare. Enika bohi. Hello and welcome back to Ale Vlogs. Aji ami khan Father's Day laga special episode, My Story. Ekjon special ekta guest ahi kena ase. Tai laga naam tu Viho ase, aro tai la life story khan hunibo, aro tai ekta baba hoi kena kinika ahi ase, etu khan olop janibo. Ami la vlogs te welcome ase. Thank you. Apuna ami ke bi manu nishina dikhi kena ami ke interview la pra ami bishi thanks di ase. Apuni laga olop background, family background olop koi dibo. Acha, ami la starting laga itu chota time pra he ami olop thik thaka nai. Aru ami laga family to hoile members to bishi thakse. Ami 11 jon thakse. To ama baba khan to hoile kheti kura manu thakse. To bosti te thakise. To sob bacha to hoile ama baba logot to no thaki na, etu dangor khan to sob nijor laga etu alag ja time te enika ami khan to hoile bosti te thaka time te ama baba laga kotha no mani kena olop budmas type te hoi jaise. To dosa budmas to iman khas to dosa kiba to nai, hoile bi dosa etu kheti jabo. Kheti nojaile ami khan khuri iman kati kena rakhibi de, nohole pani iman bukhibi. Etu laga koa, etu tak bi nomani kena khushi khushi bera laga time te ami ama baba logot thaka time te aro school bi nojai kena ami ekdom faltu berai thakise to. Class 8 tak bi pura nai de. Apuni class 8 bi ja nai? Class 8 tak bi ja nai. School to dikhi sa nai apuni? School to dekha to dekhise. Hoile ami etu last story olop koi dibo. School jabe LP school thakse, ami khan Hoso Primary School to class 8 tak thakse. Ami laga bosti to hoile LP school to class 2 tak thakse. To school jabi koa to ami nimite ekdom poison, allergic. Acha, acha. Ekibar ki hoise ami kitab puribole mon nai olop bi? Etu kitab puribole mon nathaka nohoi, school koa to ami laga ki allergic thakse najane. Ki hoise najane. Ene koi kena ami ama baba logot nathaka hoi jaise. Ene koi kena grandfather, etu ami khan laga bosti olop khel alag ase. Tate jai kena ami tai khan ghor te bohi kena kheti te ami akela bacha time te 70 age te ase. 2-3 mohina ami enka kheti te huma thakse de. Shuka kheti, pani kheti, enka season season thake. Ketia dhan ulabo time te chera bishi thake. Ami enka akela tate jungle te kheti, pani kheti enka shuka kheti te enka huma thakse. To grandfather tu enka ami ke gali diye. Apuna ki hisab te enka kura ase? Apuna tu bacha ase. Akela tu enka kete bi nohobo, enka kuribo nadibo koile bi ami nomani kene enka kheti te huma thakse. Kile mane ami bosti jabole mon nai. School, bosti te jaile tu school jabi kobo, etu laga bohe. Ena kurina ami 77, 76 te ami grandfather laga pani kheti te dhan lua time te chota baba tu master thakse to. Etu pra ami ke apuna school admission kuri di kena ase. Apuna kheti chhori kena ahi jabi. Chota baba, tai bi master thakse to. Etu thik ami Zunheboto te 81 na ami tate thaka time te ami thik etu school enika story tu 76 e thakse. To class 1 te admission kuri kena ase de enika. Kile mane ami etu time te to 11 years hoa ase to. Class 8 bi najai kena class 1 te admission kile mane umur to hoile ami bishi dangor hoi jaise. 10 bar hoi jaise to. 11 years machi to hoi jaise. To class 1 te admission kuri kena ase hoise. To ami kheti chhori kena ahise. Hoile bi school kot jabo? Dubar tinbar to gusse hola. To time te ami khan la bosti master to charjon thakse. Ekdom bura khan charjon. Tai khan bi pala pali duijon ahibo. Duijon ahi kena ni 10-11 bajite half pant lagabo, dao dhorbo, khan bukhi kena ahibo. Board te dangor kena 11 likhi dibo, maje te 7. Etu ongkho buna thaki de koi kena jungle te khuri katibole jabo. 12 baje, 1 baje te pushna pushna kena ahibo. Ongkho kura khatam hoise koi kena ami khan. Kun bi school te nobohe. Khushi khushi denga pesar kena khai sob bere. Etu LP school te bi kiman jon thake. Ami ene ek mohina bi ja nai, hoile bi 12 jon, 11 jon iman hi thakise to. Free style school thakise. LP school ase. To apuni school e ja nai koise, to ABCD khan kinia kurina apuni hikise, nohole bi etu Bible khan puri thakibo apuni? Nai, etu khan kinia kurina apuni hiki loise? Etu ami hika, etu hika to ami khan police training te low class thake to. Okay. Low class ase to. Acha. To 1 sal 3 years ami training la, 1 sal 3 month training la to low class te every day ek subject ase to. 1 ghanta ta low class. Tate pra ami khan laga ki kiman puri kena ahise, etu hisab pra, etu hisab te hikai to. To ami khan A B nopara khan to ABC 1 2 3 hikaise. Aro tai khan low laga ki ki formula khan ami khan ki enika olop olop hikaise, enika na etu formalities to sob tate ami khan master khan low class te hikai to. Tate pra olop olop jana laga ase. To apuni bosti life to apuni school bi ja nai, bodmas kuri na birai thakise koise, kheti te bishi bohe. Inia kurina apuni bosti tu ketia charise, nohole bi kile chari kena enika town phale ahi jaise apuni tu? To 79 te ami bosti chorise. Hoile etu laga age te ami khan tinjon ki ami nishina bodmas tinjon. Kiman sal thakise etu bosti chara time te apuni? Etu time te hoile ami 16 above thakise de. Acha. 16, 17, 16, 17, hoi, enika. Iman thik jawan hobole time te. Hoi, hoi. Enika time te ami bosti chora. To tinjon olop bodmas thaka to, poila to council nohoi kena panchayat koi to. To bodmas howa pra ami khan dubar panchayat pra ami khan mati kena case loise. To olop solop fine kuri kena tin bar bi ami khan case kurise. Ena kurina case kura to ek mahina agna to lock up te halise. Acha. Enika kurina aha pichete ami khan tinjon bi bosti pra out kurise. Okay. Bosti pra out howa pra apuni chari kena ja. 79 te. Oh, thik bosti pra out kura laga ase. Apuni bosti chari kena ja nohoi kena bosti pra khedai dise. Tinjon kheda laga ase. Oh. Chokra, ami laga choto, etu ama laga didi laga chokra ase. Aro ekta to ami laga baba laga bohini mota ase, bacha ase. Kiman sal nohole bi kiman din karne kheda la ase? Hodai nimite. Hodai nimite. Aro town te bi eki logo bera bole mana. Customary law hisab te enika banai loise. Enika likhi kena. Acha. Town te bi eki logo naberabo koi kena ami khan 79 pra bosti chora to ami Zunheboto te jai kena 3 sal nishina ami hajira kurise. Na ta bosti te. Kheti te humai kena na. Bosti te. Kheti te humai kena dhan khan katibo, mokoi khan kholibo, joma kuribo aro bosti te sob katha kuri dibo. Etu season khotom hoise koile aro khuri katibo. Ena hoile 3 sal complete ami hajira kuri kena, etu time te hajira bi kiman? Pura thika, pura kheti thika loa bi 50, 100 enika pura pai laga ase. Etu to hoile 80, 81 phale ase to. Ena kurina ami 81 te police te ghusa ase. 3 sal nishina kheti kuri kena police te ghusi jaise. Hajira thika kuri kena Nagaland police te. Nagaland police te ghusi 81 August te. To apuni Nagaland police te ghusa piche te etu police laga life tu bi apuni kinika thakise aro? Police te ja to salary pai ase, khushi tu ekta ase hoile bi police laga duty tu hoile bishi bia. Ami khan training yate 82 te ami khan ahi kena yate training loise. Chumukedima te. 82 pra training loise. 83 te ami khan yate commando loi kena ami khan DGP yate rakhise. Mao heso thakise. Ami khan commando loa khan Zunheboto te ami khan 16 yate select kurina rakhise. Ene kurina ami khan Zunheboto te apos aha time te aro 84 te thik yate Merapani war hoi jaise to. Okay. Merapani war hua time te ami khan commando loa khan aro sob mati kena yate 2 din larai bi kuribole dise de. Tate bi jaise Merapani? Oi, Merapani to 2 din larai te jaise. Oh. Enika hoi kena ami 85 te ami khan promotion dise. Promotion di kena 8 battalion notun khulise to. Tate pathaise. To ami jabole mon nai. To ami aro bishi ekdom ami ke morom ekta Kerala manu thakise. Recruit thaka time te tai logot olop bohise. Tai laga bacha loi kena ami school te up down kura to tai time te ami ke morom kura. Ami ke transfer aro yate Dimapur te dise 85 te. Ami Dimapur te najabo koi kena. To apni kot jabole mon ase? Ami Akulto te jabo koi kena ami Akulto te ja to tate pra aro bodmas shuru. 85 te Akulto te ja to 86 pra 95 tak drugs khabole shuru. Drugs. Ami drugs shuru hoise. Acha. To khali khai nohoi kena fix nohoi kena ami khan yate ami khan gang no jon thakise. Akulto te na? Akulto te. No jon. To tate to drugs khan bishi available thakise. Sob Akuluto te bishi thaka nishina. To tate para apuni aro start hoise khabole? Tate ami 86 para start hoise. Modu bi khai, modu to phir issue ase. Dunia para kha manu nai, dunia para issue ase. To etu modu bi khabo, drugs bi shuru, enika kuri kena ami 95 tak khaise de. Enika hoi kena ami 95 te ami yate aro commando training 6 month yate VIP competition commando course yate Chumukedima te aha time te kun rokom drugs chorbo parise. Kile chorbo para tu ami ahisile Akuluto te apos training khotom hoi kena Akuluto te aha tu ami khan armed branch tu sob withdraw hoi kena thakise. Etu Zunheboto, Akuluto chori kena Zunheboto jai para aru drugs chorbo para. Hoile bi etu laga tu bishi heavy hoi jaise. Ena kurina 85 te, 95 te ami Zunheboto apos ahi jaise. 95 te aru jai kena aru training 3 months loise. Ete commando. Tin bar loise commando. Ena hoi kena ami 89, sorry, 98. 95 para Akuluto para Zunheboto te ahise. 98 para ami shadi kura ase. 98 te na? 98 para. To 98 para shadi kuri kena ami DC commando loa khan para VIP bodyguard thakse to. To ami khan consecutive DC bodyguard thaka to etu time te aya ami life te kon bi enika maiki dukh dia nai bole de. Ami shadi kuri kena maiki logot Zunheboto te ami 3 sal baha to 500 hi maiki dise de, maiki hat te dise de. Poisa bi. Aru ama para ami jun chuka to, ghor sob ta alag ase, hoile bi sob ama para maiki enika di kena thaka. Acha. Aru ama ke bi khali 500 chawal bag ektai ama ke dise. To poisa tu ki kuri thaise apuni to? Modu kha manu khan para office te ahi kena pura cutting. Cutting. Aru apna laga balance simane ase de. Acha. Bas simane kobo. Apuni kha la baki to kati di pura tai khan para kati lobo. Acha. Pura loi lobo. Balance hi nobache, aru balance hi bishi thake. Tai khan ke dibole laga. Acha. Ekbar bi ami laga salary tu kiman pai ase, etu tak bi najane de. Enika kuri naha laga ase. To apuni etu regular khai thakise? Are regular 38 years ami service maje te, 38 years ami modu khaise. 79 para ami Scout bosti te etu kuni down, etu beer rice local bread, etu para start kura ase de. Acha. Tate para start kura tu hajira kura time te bi etu kini kena hajira olop pa tu, etu tu 1 takai ase, iman dangor muk tu, 1 takai ase. Tu kinibo pare to. Kheti te humai, bottle para uncle ami jun thakise. To ami jun etu kini kena, gilon para kini kena kheti te loi jabo. Enika khai kena aha to, 81 te police te ghusa to, phir issue ase. Tate para consecutive kha to 38 years ami modu khaise. To maiki duijon jhagara khan hoi na nohoi to kha? Maiki moi dukh dia to, na poisa tai ke de na, na sabji, na ghor la saman bi ko na de. Eku bi nai. Uribole kapra tak bi maiki para blanket ekta ana, khali etu ase. Etu thakse de. Ene hoi kena ami maiki eku nodi kena chawal khan bi ami DC bodyguard te thake. DC laga etu kancha to ami, tai bishi ami ke morom kore to. Aro ama, aro maiki khan bi tai te DC guard te to hoile tai party thake. To ki ki bhat sat banabole, chawal safa kuribole, maiki aro ama maiki thake to. Ene hoina etu khan safa kuribo, tate para chawal dibo maiki ke. Etu kancha para chawal dibo, ene hoina maiki to etu chawal khai. Ena hoina hala ase. To ena hoina ami jun enika thakise. 2001 te yate Shafar yate Dimapur te pathaise. Dimapur te transfer ahi jaise. 2001 te. 2001 te. To yate aha bi ekta sathi, yate ami laga ekta sathi jeep 3000 di kena bike para. Etu bi bike para hire kurina ahise. Blanket ekta, bedsheet ekta, pillow ekta, dekchi duita tinta enika loi kena ahise de. Aro yate ahi kena ami yate thaka bi 5 saal tak humabole bisna tak bi thaka nai. Mati te ghumai. Mati te. Kun rent te bohiba tate mati te. Mati. Yate Nagarjan te Reverend Moses Bethesda School malik la ghor te thakise. Acha. Tai khan bi bisna bi nohoi de, ami khan bi nohoi kine, enika floor te huma kena hala ase. To apuni enika thake to apuni la deduction hua para na ki laga dukh para enika thaki na ase? Etu laga adat budmas. Acha. Kha laga, khabole aro laga. Yate aha to aro hoise. Andas te poisa philai. Lottery khelibo, aro mudu khabo, khushi khushi berabo. To inika ahe time te apuni Dimapur te aha piche te like family bi kinika ahi jaise, bacha khan bi kinika apuni khan thaki kena Ena hoi kena ami laga ekebar life tu hoile potli kuribo napare. Hoile bi maiki para jini tini bacha duijon to duita tinta chokra thaka to duita school jai. Ekta to olop normal thakse. To kun rokom tai jun to ini school purai enika maintain kuri kena aha to ami laga etu dangor la bacha tu mori jaise. Acha, bimar thaka to? Hoi, to mori jaise. Itu piche te ami bi olop to potli kuribo lage. Kila mane Patna jaga te bishi bar jaise to. To Patna kiman te jaga te jabo sob Isor para apna laga pap para bacha laga gola bon kuri kena ase, enkai koi thaki kena ahise. Hoile bi ami potli nokore, enka kuri kena bacha to mori jaise. Kiman sal thakise bacha to? Bacha to 20 years enka. 20 years. Itu piche te apuni olop realize kurise mane, ami bi bodli hobo lage koa to apuni itu change kuribole laga to olop Enka hoi kena change to kuribole enka mon te ahi kena thakise. Hoile bacha aro mori jaise. Itu piche te aro same. Bodli hoi jaise, mon bodli hoi jaise. Bodli kuribo para. Aro bodmas. Bodmas shuru hoi jaise. Shuru hoi jaise. Ene hoi kena ami pension noha tak bi ami mutu chora nai to. Bodmas chora nai. Retirement time tak bi chara nai. Hoi. Ami 2017 March te pension hoise. 2007? 17. 17. To April 4 tak ami mutu khaise de. Mutu khai kena 38 years complete khai kena 6 te ami khan Father's Camping thakise. Etu Father's Camping same etu sal yate etu bar ja laga same jaga te ami khan tate camping ja time te mutu choribo parise. Acha. Mutu chori kena ami 3 sal bohi kena etu piche te yate Isor laga kam te Apuni to join kura ase. Church to apuni biya bodmas kuri thaka time te bi church to jai na najai? Kinika thaki? Church to ekibar sapna kotha ase. Ekbar bi najai? Ja nai. Acha. Ami koa nishina 70 above, 70 years above te ami ekbar bosti te chota time te church te ja to, etu Christmas time te, Christmas. Ki ki present dia time te, mithai khan ki ki bishi pabole karne. Hoi, etu laga dhanda te ja laga ase. Nohole etu piche te ami service te gusi kena operation bishi bosti bosti bi gusise. Operation ki ki bola to situation bishi biya thaka time te. Church kholi kena, darwaza kholi kena bhitor tak sabole bi nopare ami. Enika bohi. Enika na? Enika thaki na ase. 2017 pension hoa tak ami church jana. To apuni camping te jam te change hoise koi ase to apuni to. Hoi, to kali camping to kini karone apuni jabole decide korise apuni to? Etu bi ami bishi jabole mon thaka nai de. Kila mane etu time te bishi mutu khai ase, etu pension hoi kena mutu khai ase etu time te. To mutu kha khan to hoile ekibar church laga etu prarthana bhat khabole humabole time te tak bi prarthana nai. Isor photo tak bi dekha nai koa. Acha. Eneka manu ase de. Hoile bi camping te ami jai kena bishi jabole tu mon thaka nai. Hoile bi pension hoi jaise. Free hoi jaise apuni. To ami bi etu bar camping te jaise koile, cho hoile bi mutu choribole koshish koribo. Aro mutu chorse koile sob bhal hobo. Ami laga etu mukhost te ahise. Acha. Kila mane mutu tu hoile, khali etu bottle tu hoile mutu hi nohoi to. Mutu nohoi de. Tate 16 tribes sob ase. Acha. Tate bottle te. Buja paise? Hoi, hoi. Tate bottle te 16 tribes sob ase. Kiman color ase, sob tate ase. Tate ase. Boga bi ase, kala bi ase, lal bi ase, sob design sob tate ase. To ami khan mutu choribo napara to bishi kisim ase to. Khali kha pura chora bi nohoi. Etu bi. Dusra pura tana laga bishi ase de. Mutu kha khan. Etu pura ami kobole mon thaka to mutu kha khan etia. Ekta baba hoi kena mutu choribo napara thaka to. Ami kobole to ami experience 38 years khai kena aha. Ami bhal bhal jana ase. Khali mudu hoi, kha manu adha dhoa para mudu chorbo napare, chorbo napare. Khali mudu chorbo na, itu nohoi. Tate mudu laga tate bishi ase de. Bishi gusi na ase. Bishi gusi kena ase. Tate ami khan class 8 tak bi nopara manu, kun ke dunia nodekha manu, kiman tribe ase, sob china jana ase. Kha para sob kali kali sob guse. Sob te thing rakhe. Bhal biya sob log kore, friend hoi jai. To ami khan eku najana manu bi sob 16 tribe sob china jana hoi. To mudu chorbo le dam de bi afsos to ekta afsos ase. Sob chorbo lage to. Hoi to, hoi to. Sob charibo lage. Sob chorbo lage. Eki bar bar sob khatam. Khatam. Oh, etu para. Enika bhabna kuri kena chora laga ase de. Hoile mudu chora to sob chora ase. Sob chora. Kila mane mudu chorse koile, berabole jaga bi nai. Friend bi nathaka hoi jabo. Aro berabole chance bi nai. Chance nai. Ki kobole jabo? Hodai bujor sam din itu laga chakar parai bera to. Tin bar shehar sob berabole hoi jai. Bodmas kuribole to eni bi rasta bishi ase to. Ulai jai eni bi. Chara bishi di to jabole la jagai nathaka hoi jai. Sob khatam hoi jai. Itu pra ami koa to, baba ekta hoi kena mudu khai ase koile, to chorbo lage. Mudu pra sob biya sob tate ase. Apuni to baba ekta hoi kena baba laga ekta responsibility na, baba laga kam ekta ami kuribo itya tak napare koi kena enika bi olop bhabana khan to kurise na kura nai apuni? Etu time te. Yat bi eku bi nai ho. Bacha tak ami ki misa kobo? Bacha tinta janam hoi kena tinta bacha hat te enika dhori sa nai ami. Eni bi ami ghor te nobohe, mudu kha manu aro ami eni bi Bahar, bahar te bira manu. Service, police department to hoile ek din bi rest nai, festival nai, Christmas nai, New Year nai, Sunday nai. Aro tate enika ami budmas. Tinta bacha hat te bi dhori sa nai. Maiki logo bi hat to lagai thakise na thaka nai? Ai, ai. Maiki ke bi, ki misa kobo? Bishi bar marise ami to. Enika na? Ai, ai, nasha halat te ki kobo? Olop jawab dise koile pak pak mare. Enika laga adat na. Adat hoi jai. Kha manu na. Kha manu nasha ekta kunba gusa hoi, kunba kande, kunba bishi kisim kisim berabole mon jai, kunba ghor te bohibole mon nai, enika kunba kisim kisim thake na etu trick tu. Etu adat ekta hoi jai. Maiki khan bacha khan ke mara suru hoise koile etu adat hoi jabo. To inia karne to itya to apuni camping te jai kena apuni life to change hoi jaise. Mudu khabole charise. To church to tate para apuni start kurise hola, aste aste jabole. To 17 ami March te pension hoi kena April 6 te ami camping jaise. Tate para ami mudu chorba para. Tate olop mon change hoi kena thaka time te yate deacon te nam halse. Acha, church te deacon hali dise. Nam halse. Hoile bi 2021 to aro lockdown thakse. To deacon approach kuribole aha time te apuni kinika bhabise? Ami etu laga kissa koile na, ami ekta hasibole mon jai. Kila mane deacon koa to ami ki ase najane. Pastor Atoshe, ami, Pastor Atoshe aise, aro etu ami khan ex board chairman Lhokto tai jun aise. Etu time te ami khai kena nasha time te aise. To ahi kena apuna deacon te nam dibole mon ase koi kena aise. To ami deacon tu ki ami laga bhabna te deacon koa tu ki ase najane, aro nasha te ase. To tai jun koa to ami, "Deacon tu ki ase?" koi kena ami tai jun ki eni nasha te ase. Tai jun ki enika koi kena, tai jun pratna kuri kena ja to. Ami, "Hobo," enika bi koa nai to. Deacon te ami bohibo enika bi koa nai. Hoile bi 29 December te yate pratna kura nam, deacon te nam mati kena installation nishina. Pratna kuribole mata time te ami laga nam bi thakse. To ami decision dia nai tai jun ke, ami bi hoi jabo, ami minus, ami bohibo enika bi koa nai to. Hoile bi church te aha to 29, ami khan thik December 29 te ase de. Nam mati kena pratna kuri dibo kena, deacon notun hala khan. Ta ami laga nam bi thakse. Ta ami bi eni jai kena pratna te samil kurise. Acha, tate para suru hoise. Tate para deacon suru. Acha. 20 aro 21 to lockdown thakse. To tate para nam hoile bi deacon 2 sal nishina to ni nam nishina. Nam te dukan thakse. Ene kuri kena prarthana ki ase najane. Church te jabole mon nai, dukan hoile bi. Church laga niyam khan bi eku najane. Ene kuri kena ami 22 te ami first time yate ami khan meeting thakse. To Pastor Atoshe family para ami khan ke lunch dise. To tate prarthana kuribo koise. Prarthana to ki ase najane. Ami nokuribo. Apuni log dise prarthana kuribo koi kena. Acha. Prarthana to ki bar, ki ase najane. Tohle bi jaboros pastor bi ami ke eni kuribole dibo. Training dibole karne bi hobo. To jaboros eni kuribi eku nohoi, eni kuribi koa to. Ami nije prarthana kura ase, hoile bi nije pra kotha etu ki koi ase, ki koi ase apuni najane. Ami nije bi nobuje. To enika time te etu awaz to ulaise na ula nai? Awaz bi ulaise ula nai, ami bi iman khel nai. Acha. To pressure pra apuni kine prarthana korise najana hoise. Hoito, hoito. To kaka ho. Maiki mota accident pra morise na. Acha. Tai ami usor te thakise to. Tai pra iman hasi ase, niche pra. To ami tai ke koise, "Imu, kokai, prarthana tu na, bhal kuribole compulsory nohoi. Kuribole lagai compulsory ase." Ami tai ke enika dhamali kurisile, tai iman hasi ase. Hasi ase. Apuni laga prarthana to ami bishi hasibole mon thakise, hoile bi apuni laga etu dialogue pra ami aro bishi khushi paise. Tai iman ami ke tarif kurise. To church te apuni deacon howa piche te ketiaba chairperson bi hobo, chairman bi hobo pare, nohole bi kiba kibi program te naam dile apuni kinika hoi thakise? Kinika hoi kena ahi, etu laga tu chhori, itia tak bi ami program te naam dise bole na, ami restless. Restless hoi jai. Itia tak bi. Kila mane adat nai, experience nai. Aro deacon ase koile bi sal te ekbar kun rokom. Kun ketiaba chairperson ek sal te ekbar ase. Ini 23 te ekbar, 22 te ekbar. To experience nai. Kila mane daily olop keep kuri kena bi eni olop ar bi dise koile to olop mon to dangor hobo. Aro ami khan poila pra eku experience nai. Adat aha nai. To itia tak bi ami nam program te thakise koile humabo nopare. Acha. Pressure pra. Ai, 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 ai. Etu pra ami ekbar to prarthana te ami ke prarthana kuribi koi kena etu program te hali dise. No, etu ki koi, ghor ghor te jai kena prarthana kore. House visitation nishina. Etu. Tate ami Miss Thongi bi koise, prarthana last te ami ke nam dia aru ami kura tu kurise hoile bi, ami larai te, Merapani larai te ja tu bohi khane etu pari for bishi prarthana te bohi hoi jaise. Tai ki bi kahani kori thakise. Kila mane kiba nopare ta ami. Aro ekdom bohi. Experience nai. To apuni etia thik retirement howa piche te apuni bi Isor to jani loise. Aru etia to church te bi apuni active ase. Sob te time di ase. To apuni deri noha time te Isor bi apuni jani loise. Manu khan to bimar howa piche te nohoile bi moribole time te Isor to bisara bi bishi ase. Apuni to thik time te Isor to jani loise. To etia la life to kinika ase, apuni kinika thaki ase Isor jani kena thakia life to? Isor to kaile ami lagai Isor ase naki ami enkai bhabna kore. Acha. Kila mane life te ami nishina budmas to kun bi kura nai naki ami enka bi bhabna kore. Aro ami to etia jinda thakibole laga hok bi nahoi. Kila mane ami pap kuri kena aha laga hisab te. Tai laga nam bi lobole bi ami like nai, ki misa kobo. Hoile bi kine hoina ami ke jinda rakhise. Ami to etu bhabna kore. Bapre, ami ki misa kobo. Etia bishi koshish kura ase para tak. Ekdom manu laga piche te bera ase, bola ase. Isor para ami ke iman tak jinda rakhi kena ami ke morom kura, ami laga pap sob phelai di kena ami laga life rakhi dia to ami bi iman khushi pai kena ami ekdom koshish kura ase etia tak to. Baba khan ki message koile to apuni ki kobole mon ase? Ami Father's Day mana bi etu bar milai kena six times hobole ase de. Six times. Isor jana piche de. Ki bar nil ase to. Church te nojai. Manu laga ki etu sob nil ase ami to. To etu time milai kena six times ase. To ami bishi khushi pai ase etu morom kura laga baba khan kunba mudu kha man thakile, mudu tu chorwe lage. Ila mane mudu pra ami khan laga life sob barbad kura ase. Aro ami khai ase hoile bi khali ami laga pap hi nohoi de. Maiki, bacha, ghor manu 20, 30 bhari kg bandi kena rakhi dia nishina ami laga kam pra. Ami morom kura laga baba khan kiman mudu khai kena chorbo napari kena ase. Isor pra apni ke dukh nadia agete mudu sodu chori kena Isor phale ahile sob nimite bhal ase koina etu message di ase. Apuni enika time ulai kena ahi dise, bishi thanks ase ami laga vlog te. Aro ami khan laga guest para koa nishina tai school bi ja nai koise, aro bodmas kuri kena ahi kena service te jai kena maiki loi kena bi retirement la time tak tai Isor najani kena ekdom bodmas kuri kena bira laga tai laga life story ami khan hunise. Hoile bi tai bishi bura noha time te tai Isor jani kena itya church te tai bishi active ase. Isor la kam koile tai bishi age jai, ekdom mon di kena family sob loi kena church te ahi ase. To kali ami khan Father's Day manabole ase. Khan baba khan kiman jun bi ase, apuni khan baba khan sob ke etu message dibole mon ase. Tai laga life story huni kena ami khan baba khan bi Isor janile bhal ase koi kena etu ami khan conversation pra apuni khan ke encourage kuri ase. Thank you for watching. Till then, bye bye.